Samgöngustofa ætlar ekki að svipta bílaleiguna Procar starfsleyfi. Tillögur fyrirtækisins að úrbótum voru taldar fullnægjandi. Lögreglurannsókn á málinu er komin til héraðssaksóknara vegna umfangs. Fyrrverandi stjórnendur Kaupþings krefjast líklega endurupptöku í Altani-málinu eftir niðurstöðu Mannréttindadómstóls Evrópu í morgun. Ólafur Ólafsson telur hins vegar ólíklegt að hann reyni það aftur. Fjölmenn mótmæli settu svip á heimsókn Trumps Bandaríkjaforseta til Lundúna í dag. Trump hét stórkostlegum viðskiptasamningi við ríkjanna að loknu Brexit á fundi með Theresa May forsætisráðherra. Þó 360 gráðu myndavél hjálpi til við að vakta æðarvarp að nóttu til þarf samt að vaka yfir henni. Æðarbóndi í Dýrafirði vakið í 50 nætur vor hvert og hefur gert í meira en 60 ár. Danir ganga til kosninga á morgun. Úrslitin eru tvísýn, sérstaklega eftir óvænt útspil forsætisráðherra í dag sem að ítrekaði ósk sína að mynda stjórn með jafnaðarmönnum. Komið í sæl. Samgöngustofa hefur tilkynnt bílaleigunni Procar og hún verði ekki svipt starfsleyfi að svo stöddu þrátt fyrir svindl með kílómetramæla. Héraðssaksóknari er komin með lögreglurannsókn á málinu í fangið vegna umfangs hennar. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur upplýsti umfangsmikið svindl bílaleigunnar Procar í febrúar. Gögnin sýndu að átt hefði verið við kílómetrastöðu bíla áður en þeir voru seldir á að minnsta kosti 5 ára tímabili. Procar gekkst við brotunum og hét því að bjóða þeim bætur sem voru blektir. Málið nú komið á borð héraðssaksóknara vegna umfangs, að sögn lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Síðan að málið kom upp hefur viðbragsleysi vegna þess verið gagnrýnt, en það heyrir undir samgöngustofu. Í fréttum RÚV í lok apríl sagði forstjóri stofnunarinnar að það reyndust brotin jafn alvarleg og þau litu út fyrir að vera, yrði gripið til leyfissviptingar. Við gætum stjórnsýslu laga, það er andmælaréttur hjá viðkomandi aðilum. Þannig að við förum rétt að eftir skýringum og eftir atvikum getur það endað með leyfissviptingu. Samgöngustofa upplýsti forsvarsmenn Procar niðurstöðu sína í málinu í byrjun maí. Gestur Gunnarsson, lögmaður hjá Draupni sem fer með mál Procar, segir að samgöngustofa telji tillögur bílalögunar úrbætur fullnægjandi og því verði ekki aðhafst frekar í þessu máli að svo stöddu. Gestur segir að það sem Procar hafi gert utan þess að bjóða fólki bætur sé að framvísa akstursögu til kaupenda og taka upp verklagsreglur til að tryggja að mál sem þetta komi ekki upp aftur og að lögum sé fylgt. Bæturnar byggjast á niðurstöðu óháðs matmanns. Efast má óhlutdrægni hæstaréttardómarans Árna Kolbeinssonar í Altani-málinu samkvæmt úrskurði Mannréttindadómstóls Evrópu. Fyrir stjórnendur Kaupþings íhuga nú að óska eftir endurupptöku. Hreiðar Már Sigurðsson, Sigurður Einarsson, Magnús Guðmundsson og Ólafur Ólafsson hluti hæstarétti 4-5.5 árs fangelsisdóma í Altani-málinu svokallaða sem snerist kaup auðkýfings frá Katar á hluti í bankanum. Þau reyndust að verið fjármögnuð á bankanum sjálfum til að halda uppi virði hlutabréfa í honum og töldust í umboðsvik og markaðsmisnotkun. Fjórmenningarnir töldu brotið á sig við málsmeðferðina og skutu málinu til Mannréttindadómstólsins sem nú hefur úrskurðað í málinu. Niðurstaða dómsins að málsmeðferðin hafi verið réttlát fyrir utan að draga megi efa óhlutdrægni eins dómara, Árna Kolbeinssonar, vegna fjölskyldutengsla. Sonur hans starfaði hjá Kaupþingi fyrir fallbankans og í skilanefnd hans eftir hrun. Árni var einn af 5 dómurum í málinu en þeir voru allir sammála sakfellinguna. Öðrum kröfum fjórmenninganna vísaði Mannréttindadómstóllinn frá eða hafnaði. Þetta eru mjög jákvæð og ánægjuleg tíðindi sem við fengum í morgun frá dómstólnum og þetta eykur þá líkunar á því að við getum fengið endurupptöku á okkar málum. Hyggst þið sækja endurupptöku? Já, það er það sem næsta skref hjá okkur, að lögmenn okkar greini dóminn og niðurstöðuna. En það er langlíklegasta niðurstaðan að við munum óska eftir endurupptöku. Magnús Guðmundsson sendi í dag frá sér yfirlýsingu og segir að nú liggi beint við að óska eftir endurupptöku. Ólafur Þór Hauksson, hér að saksóknari, segir í samtali við fréttastofu að íslensk yfirvöld muni leggjast yfir niðurstöðu dómsins. Ólafur Ólafsson telur hins var ólíklegt að hann óski eftir endurupptöku. Ég hef búin að fara með þetta mál fyrir endurupptökunefnd, fyrir héraðsdóm, landsrétt, hæstarétt. Og þeir hafa allir verið samstæðið því að verjast því að ég komist nokkuð áfram í málið.
ég því miður ber ekki traust í íslenska dómstóla og ég velti mikið fyrir mig hvort að það hafi nokkuð upp á sig að fara með málið aftur til sömu manna. Jón Þór Ólafsson, treystir þú þér til þess að meta það hvort að endurupptöku nefnd mjög muni fallast á að taka mál upp að nýju eftir þennan dóm í morgun? Já, það nú fyrsta lagi ekki lagaskylda samkvæmt íslensku rétti að þrátt fyrir að dómi falli í Strasbourg að það þurfi að taka málið upp. En miða við svona nýlega fordæmi með endurupptöku nefndar og miða við þau rök sem að koma fram í dómi mannréttindadómstólsins að þá verður nú að telja að tölur vera líkur á því þá sem þetta snýra hæfi að endurupptöku nefnd muni fallast á endurupptöku málsins en hins vegar er langur vegur frá því að máli sé þá unnið vegna þess að það er náttúrulega Hæstiréttur Íslands sem að hefur úrslit orðið sem að hann er ekki bundin af niðurstöðu endurupptöku nefndar. Nei, síðasta orðið. En nú voru til dæmis allir fimm hæstaréttardómararnir á sínum tíma þeir voru þess sammála. Skiptir einhverju máli að einn þegar að sé dæmdur vanhæfur? Í rauninni ekki þegar að kemur að þessu viðfangsefni vegna þess að allir eiga rétt á því að vera leittir fyrir óháðan og dómstól og eins og málin horfa þannig við hér að þá er það ekki úrslit atriði en menn geta velt í fyrir sér rauninni hvernig niðurstaðan er því. Það er náttúrulega liggur fyrir að bæði hérastómur og fimmanna Hæstiréttur komst að þeirri niðurstöðu að yfirferð gagnanna að sakfella ákjörðu. Já, en kannski að við hugsum bara það sem er búið að vera í fréttum, það eru bara nokkra vikur síðan að endur upptöku nefnd fjallst á, eins og þú myndist á að þetta taka aftur upp mál gegn fyrirrandi stjórnendum Landsbankans, það var líka vegna vanhæfisdómara sem hefði átt þá hlut í bankanum. Hafa dómarar að þínu mati ekki fara þá nægilega varlega þegar þeir taka að sér málið eða þegar þeir meta hæfi sitt? Ég held að svona meginreglan samkvæmt íslenskum rétti er svo að dómstólar meta hæfi sitt sjálfur. Mm-hmm. Og ég held að það sé algjör meginregla þeir taka það hlutverk mjög alvarlega. Já. Og náttúrulega niðurstöðurnar í Strasbourg svona miða við þessa framkvæmt hér virðast kannski svolítið á skjön þeir kannski ganga töluvert lengra heldur en við höfum verið að miða við hér en svona almennt sé þó að það séu náttúrulega ýmsir lögmenn sem að vilja benda á það að íslenski dómara hafa ekki svona tekið nægilega tillit til úrlausna í Strasbourg mannréttindadómstólsins að þá held ég nú almennt sé að þessu sé mjög vel háttað hér bæði fyrir hérastómstól og svo Landsrétti vandalegu og Hæstarétti. Jón Þór Ólafsson, takk fyrir að koma hingað til okkar í myndirrið. Já, takk sem leiðis. Og þá fyrir við til útlanda því fjöldi Lundunabúa mótmælti veru Donalds Trumps bandaríkjaforseta í borgin í dag. Trump ræddi viðskiptasamning Brexit og skaut föstum skotum á breska stjórnarandstæðinga á fundi með Theresa May forsætisráðherra. May bauð Trump til fundar í Downingstræti 10 í morgun og vel fór á með þeim og mökum þeirra. Einn helsti tilgangur heimsóknar Trumps var að ræða viðskiptasamning Bretlands og Bandaríkjanna eftir að Bretar fara úr Evrópusambandinu. As the UK makes preparations to exit the European Union, the United States is committed to a phenomenal trade deal between the US and the UK. There is tremendous potential in that trade deal. I say probably two and even three times of what we're doing right now. Tremendous potential. Mikil öryggisgæsla var í miðborg Lundúna í dag og mörg þúsund manns komu saman til að mótmæla komu Trumps. Þar var varla þverfótað fyrir ýmsum Trump-fígúrum og margir ósáttur við forseta. I think the man's a danger to the world. You know, his foreign policy, the state, his behavior, the statements about women, the misogyny, and the statements on climate change, and then you get onto things like the wall, the statements about Muslims, and since he came here, he's insulted the Lord Mayor of London, and he shouldn't be invited here, and he certainly shouldn't be in Buckingham Palace. Jeremy Corbyn leiðtogi verkamannaflokksins ávarpaði mótmælendur á Trafalgatorgi. Trump neitaði hitta Corbyn og sagði hann og Sadiq Khan borgarstjóri Lundúna var ekki störfum sínum vaxnir. I say to our visitors that have arrived this week, think on, please, about a world that is one of peace and disarmament, is one of recognizing the values of all people, is a world that defeats racism, defeats misogyny, defeats the religious hatreds that are being fueled by the far right in politics, in Britain, in Europe and the United States. They have no answers.
Íslensk stjórnvöld ætla að veita 250 milljónir króna í styrki til að fjölga hraðhleðslustöðum fyrir rafbíla á þjóðvegum og hleðslustöðum við gististaði. Gert er á þeirri jafn háu mótframlagi frá styrkþegum. Þrír ráðherrar kynntu í dag áform um uppbyggingu innviða vegna orkuskipta í samgöngum byggðar á tillögum starfshóps. Einblítt var á rafmagni nú en í árslok vera kynntar aðgerðir metan, vetni og fleira. 200 milljónir fari í styrki þess vegna. Við erum hér í fyrsta lagi að þrefalda þau framlög sem að er að fara frá ríkinu til orkuskipta í samgöngum. Losun gróðurhúsaloftegunda á beinni ábyrgð íslenskra stjórnvalda til þess að Ísland geti staðið við Parísarsamkomulagið er að stærstum hluta olíunotkun. Og bifreiðar, það er vegasamgöngurnar, sjáum stærstan hluta olíunotkunarinnar. Þær eru þriðjungur af beinum skuldbindingum Íslendinga. Þannig að með þeim aðgerðum sem að hér er verið að ráðast í og setja fjármagn í, rafbílavæðing fólksbílaflotans á að geta skilað okkur einum fjórða samdrætti í útlosun af því sem að við þurfum að ná árið 2030. Fjölga á hraðhleðslustöðum á þjóðvegunum, fjölga tengjum við hverja stöð og setja upp öflugri hleðslustöðvar sem hlaða bílana hraðar. Með því að setja 200 milljónir í þetta og fá mótframlag sem er jafnhátt til minnsta, þá teljum við að við getum gert innviðina mjög sterka, en það áhugaverða er að það eru fjölmargir einkaðalar nú þegar búin að sýna því áhuga að byggja upp slíka stöðar. Samtals verður 50 milljónum króna veitt í styrki til þess að setja upp hleðslustöðvar við gististaði. Þú ert þá annars vegar að geta hlaðið bílinn hratt og örugglega á veginum og svo geturðu á meðan þú sefur á gististað og þá ertu að hlaða bílinn líka. Þetta á að hvetja ferðamenn til að leigja rafbíla og ekki síður bílaleigurnar að bjóða upp á þess konar bíla. Vegna þess að þetta eru auðvitað bifreiðarnar sem að í miklu magni koma inn á hinn almenna markað sem að íslenski neytendur síðan kaupa. Þannig að til þess að skiptum flota að þá verða bílaleigurnar að vera með. Danir ganga til kosninga á morgun. Kannanir benda enn til þess að ríkisstjórnin falli og Lars Løkke Rasmussen verði að yfirgefa forsætisráðuneytið og Mette Frederiksen formaður sósíaldemókrata eiga að geta myndað ríkisstjórn. En hlutirnir eru kannski ekki alveg svona einfaldir, Bogi Ágústsson í Kaupmannahöfn, það nokkuð? Jóhanna Vigdís, hlutirnir í pólitík eins og þú veist allra kanna best eru aldrei einfaldir. Lars Løkke, þessi gamalvindi refur í pólitík, kom með nýtt útspil í dag. Hann lagði til að flokkarnir á miðjunni myndi mynda nýja ríkisstjórn eftir kosningar og útiloka þannig flokkarna sem eru lengst til hægri og vinstri. Hvis Venstre får et styrket mandat i morgen, så vil jeg bruge al min energi, alle mine kræfter, al min kompetence, al min erfaring til at se, om ikke det er ladsiggørligt at samle en regering med ansvarlige, rutinerede partier hen over midten. Der er brug for at bygge en bro. Þessari tillögu Lars Løkkes var ekkert sérstaklega vel tekið og Mette Frederiksen hefur vísað henni á bug og flestir aðrir leiðtogar. En Lisbeth Knudsen, sem er eitt þekktasti stjórnmálaskýrandi í Danmerkur, hún segir að kosningarnar á morgun verði mjög spennandi. Der er en fremgang í den røde blokk, men der stilles alle mulige forskellige krav til Mette Frederiksen for at hun kan blive statsminister. Det gør det både fra de røde partier, fra venstrefløjen, og det gør det også fra det radikale venstre i midten, som formentlig bliver nødvendig for at hun kan få et flertal bag sig. Og de ultimative krav er både på den økonomiske politik og på udlændingepolitikken, på socialpolitikken. Så de strider i alle retninger de krav. Så det er derfor hun kan ikke bare, om jeg så må sige, tage nøglerne til statsministeriet og sætte sig i stolen. Det bliver vanskeligt. Það er því enn mikil spenna í dönskum stjórnmálum þó að langflestir fréttaskýrendu séu sammála um það að líkurnar séu á því að Mette Frederiksen verði næsti forsætisráðherra. En hver er Mette Frederiksen? Bjarni Pétur Jónsson. Mette Frederiksen hefur setið á danska þjóðþinginu samfellt í 18 ár en var fyrst ráðherra í ríkisstjórn Helle Thorning-Schmidt árið 2011. Hún var atvinnumálaráðherra til 2014 og ráðherra dómsmála frá 2014 til 2015 en tók síðan við sem leiðtogi jafnaðarmannaflokksins af Helle Thorning-Schmidt. Undir hennar stjórn hefur flokkurinn færst lengra til vinstri í jafnaðarmálum en nær hægri flokkunum í innflytjendamálum og tekið upp margt í umdeildri innflytjendastefnu danska þjóðaflokksins.
The Social Democrat has changed their policies when it comes to immigration. They've changed more in the last 3 years than they had done in the previous 30 years. So we have seen that the Social Democrat has turned more to the right and on top of immigration. And that has helped them in terms of getting a lot of voters back from the popular right. Búist er við að jafnaðamenn fái rúman fjórðung atkvæða og takist Mette Frederiksen að ná forsætisráðherra stólnum yrði hún yngsti forsætisráðherra í sögu Danmerkur, 41 árs. Og það mikið undir því hún fari líklega ekki betra tækifæri en þetta til að ná markmiði sínu sem hún hefur stemt aða lengi. Og kosningabaráttan gerir sennilega ekki mikið danskara en þetta. Jafnaðamenn á ferð og flugi í daginn fyrir kjördag að reyna ná til sem flestra. Mette segir of snemmt að fagna sigri þó skoðanakannanir lofi góðu. Það ekki noget, der afgjort endnu, men det ser da rett godt ut lige nu. Det ser godt ut, sagði Mette Frederiksen. Jó, útlitið godt fyrir jafnaðamenn, en kálið ekki sopið. Þótt í ausina sér komið. Við ætlum að fjalla nánar dönsk stjórnmál í Kastljósi á eftir fréttum. Þar ætlum að ræða við tvo þekkta danska stjórnmálaskynirður, Lísbjörg Knudsen, sem við heyrðum í áðan, og Pál Madsen, ritstjóra Extrablaðsins. Yfir til þín, Jóhanna Vigdís. Takk fyrir það, Bogi Ágústsson í Kaupmannahöfn og Karl Sigtryggsson. En að stjórnmálunum hér heima, forseti Alþingis segir að þeir öryrkjar sem séu verst settir eigi sér ekki marga málsvara í dag. Hann svaraði formanni flokksins af fullri hörku málið á Alþingi í dag. Ásmundur Einar Daðason félagsmálaráðherra mælti fyrir frumvarpi sínum afnám krónu á móti krónuskerðingar á Alþingi fyrir hádegi í dag og fyrstu umræðu lokið og málið komið til velferðarnefndar. Ráðherra leggur áherslu á að verið sé að verða við baráttumáli margra og stíga fyrstu skrefin en margir þingmenn stjórnarandstöðu hefði vilja ganga miklu lengra og tala var skammarlega framkomu við öryrkja. Formaður Flokks fólksins var harðorði garð stjórnvalda og sagði öryrkjum sínt lítilsvirðing og það hefði verið vinstri stjórnin í kjölfar hrunsins sem hefði komið kerfinu á. Forseti Alþingi sætti sig ekki við þær fullyrðingar og sagði þær rangar. Og ég orðin ansi hugsi yfir því hvert samtök öryrkja og samtök aldrara eru komin þegar nánast enginn talar orðið þann hóp félagsmannanna sem lakast settur og ekkert hefur annað en strýpað greiðslurnar. Og menn þurfa aðeins að kunna hlutina áður en að taka upp í sér stór orð. Og meðan ég hér á þingi og hef málfrelsi, þá sit ég ekki þegjand undir svona lögðu. Jóhanna Sigurðardóttir, einn merkasti félagsmálráðherra þessar þjóðar, á annað og betra skilið frá kynsystur sínum. Það væri kannski ánægjulegt, fyrsta háttvirtu þingmaður er svona með það á hreinu, að það sem ég að lesa hér sé alrangt, þá fætt mér vænt það. Alleiðir eftir það hér og nú og segðu mér hvena var krónu á móti krónu, skerðingu komið á og af hverjum. Steingrímur sagði tekjutengdar bætur hafi verið að ræða sem uppbót við of lágar almenna greiðslur kerfisins til þeirra sem voru verst settir. Engin tali hins vegar þeirra máli í dag. Og formenn allra flokka sem sæti eiga á Alþingi funduð í Alþingishúsinu síðdegis og aftur núna rétt fyrir fréttir og sá stöðum fundur stendur enn. Tilgangurinn að ræða þingstörfin framundan og hvernig þeim verði háttað. Töluvert hefur verið fundahöld í Alþingishúsinu í allan dag og hefur þingfundur haldið áfram á meðan þar sem mál hafa verið rætt og sum afgreitt. Hins vegar hefur verið hoppað yfir fjögur mál á dagskránni sem öll tengjast þriðja orkupakkanum. Hlé var síðan gert á þingfundinu úr síðdegi svo að hann ekki hefjast aftur fyrir klukkan 8:30 í kvöld, en takist hann á einhvers konar samkomulagi í dag eða á morgun eða þingstörfin þó hvergi nærri lokið því stór mál bíða enn afgreiðslu. Vegagerðin fékk nýju Vestmannaeyjaferjuna Herjólf afhenta í Póllandi í dag. Upphaflega stóð til að ferjan yrði komin í notkun fyrir þjóðhátíð í fyrra, en afhending hefur ítrekað tafist nú síðast vegna deilna greiðslur fyrir skipið. Forstjóri Vegagerðarinnar og eigandi og stjórnarformaður Krist skipasmiðastöðvarinnar skrifuðu undir skjöl afhendingu skipsins í dag. Útlit fyrir að Herjólfur komi til Vestmannaeyja 15. júní og að ferjan hefi siglingar hálfum mánuði síðar. Áður en það gerist þarf að prófa skipið og siglingarleiðinni milli lands og eyja. Tófan klók, hún syndir í hólma og stekkur yfir girðinga sem hún gerði ekki áður, segir æðarbóndi í Dýrafirði. Bóndi í Önundarfirði nýtir sér klókindi mannsins og vaktar æðarvarp með 360 gráðu myndavél.
Klukkan er 5 að morgni í Dýrafirði og ábúendur á Mýrum hafa verið á fótum í alla nótt. Við vökum 50 nætur á hverju voru. Valdimar er að verja æðarvarp með 1500 hreiðrum, fyrst og fremst fyrir tófunni sem vill vera á ferli á nóttunni. Þetta hefur hann gert, þó ekki einsamall, í hátt í 70 ár. Þetta eru nokkri kílómetrar á lengd og mikið lífiferð og þess vegna mikið svæða vergja fyrir tófunni. Sem er klók og lærir á aðferði mannsins. Hún stingur sér til dæmis til sunds sem Valdimar segir að hún hafi ekki gert áður fyrr. Þá var þetta verja varpi með vatni í hólmum og svona. En núna nýtur hann þess að stökku við gyringarnar og synda út í hólma og hreinsa þar allt upp. Maðurinn beitir líka brögðum og Björgvin, æðarbóndi í Önundafirði, hefur komið fyrir 360 gráðu myndavél til að fylgjast með varpinu hvaðan sem er. Og gaspissu til að gera læti. Það hefur breytt öllu. Það geti verið einn að vakta. Þarf ekkert neitt mannskap með mér. En auðvitað þarf að vera vakandi til að fylgjast með. En svo ef þú sæir tóðu koma hlaupandi núna? Já, þá væri þetta að gera einhver óhljóð og þá fara þær í burtu. Get bjargað mér á því og þangað til ég kem. Og hann getur fylgst með varpinu þegar hann skellir sér í kaffi við hringborð dauðans, tófu dauðans, hjá Eddu á Mýrum, sem er alla 50 morgnana klukkan 6. Þá eru fluttar vísur atburði næturinnar sem hlaupa nú líklega á þúsundum. Ei er nóttin næðisum, nokkrir refir kalla, af ókta standa ær í höm, að endingu kom halla. Og þá að veðri. Það verður áframhaldandi norðlega átt, víða kalt eða stinningskaldi, rigning eða slydda norðaustanvert landið, bjart veður á suður og suðvesturlandi en annars skýjað og úrkomulítið. Hiti 3-14 stig að deginum, hlýjast sunnan til á landinu. Og það er Sigurður Jónsson sem fer yfir þetta núna rétt á eftir. En áður en að því kemur skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Kolbeinn Sigþórsson er kominn aftur í fótboltalandsliðið og skilur hvers vegna fólk hafi sett spurningamerki við valið. Já, það er ekki bara skiljanlegt. Ég hef fulla trú á sjálfum mér og ég mun bara sýna það innan vellinum. Hannes Þór Halldórsson segir leikina gegn Albaníu og Tyrklandi í forkeppni EM risaleiki fyrir íslenska liðið. Það hefur verið talað það alveg frá byrjun að þetta séu leikirnir sem að allt snýst Og Kvennalandsliði handbolta freistar þess að vinna upp 9 marka forskot Spánar í umspili sæti á HM. Við þurfum 2 hálfleika eins og síðasti hálfleikur var. Þá vinnum við þér. Og þá er það helstu frétti kvöldsins. Samgöngustofa ætlar ekki að svipta bílaleiguna Procar starfsleyfi tillögu fyrirtækisins að úrbótum voru taldar fullnægjandi. Lögreglurannsókn á málinu er komin til héraðssaksóknara vegna umfangs. Fyrirandi stjórnendur Kaupþings krefjast líklega endur upptöku í Altani málinu eftir niðurstöðu mannréttindadómstóls Evrópu í morgun. Ólafur Ólafsson telur hins vegar ólíklegt að hann reyni það aftur. Fjölmenn mótmæli settu svip á heimsókn Trumps Bandaríkjaforseta til Lundúna í dag. Trump hét stórkostlegum viðskiptasamningi ríkjanna að loknu Brexit á fundi með Theresa May í forsætisráðherra. Þó 360 gráðu myndavél hjálpi til við að vakta æðarvarpa nóttu til þar samt að vaka yfir henni. Æðarbóndi í Dýrafirði vakir í 50 nætur vor hvert og hefur gert í meir en 60 ár. Og þá er þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rú.is. En við segjum þetta gott í bili. Verið sæl.